Karibu na kwariganirie karatogo chaka ematiyo mugaka Wilson Onsoti ate kurwase sublocation ya Nyanchoka igobeso kire na kugania bakonywe ne magega yabo goteba buna igobasambirwa enyumba litko lya ijuma eki ya eta ase igoba goteba omukagerwa oyomo aserieta Dennis Manoti nigo aberga kubatiana buna onye Wilson tarikuchia kutiga basoa wasoanana na mangana yenyumba yaye ni garachi kubakorera enganembe. Yamate yomugaka Wilson Onsoti atei kwekenyoro kya Nyanchoka ime yesa procation ya Nyanchoka ewode ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira mbirerere maiga yomurero kubwata enyumba yabo yobomenyo egento yamate batebire endake negekorwa yikiranetiwe na Dennis Manoti oyo bataratwara ubwamatobuya amonere asenga kentambe asikeria buna nigo amochiete nyumba. Bono bitiso biyara kurunga ngo itaro mu ndamu bekarira bagusasa mbe nyumba yegete wiki ya igoro Friday saa 5 ya butuko nkayunga nestima yaga ndi kubunga tarara nakini ngachikugunga ya estima yo daga kaganda takayo musa nabo yachiete ekare estima yaenda chitakangi komichioka nkayunga no muntu uitera machi siko urweke buyu chitakangi bere chioka nkayunga muriro uripukire nyumba ngimeganza koya nari naturete family yana ngo kuranga nkonyera abana yakogera konyo muriro yo chiro gwate uchiro mu yabana utamba ire nyumba ngima se rumu yeyo nakinya saga takonya tokarua sama kwirime ichirani nchi achite tikanyoro muriro yungu akore tikatakonya kurimya tokasokia abana ku nyumba bakabona none rio kiriri agito mwana no make taragwena nero rio raire nsari Asense mayaye omurugi o Wilson Onsoti aserieta kemunto Onsoti nigo akwanira yaiga igoro yo muriro oyo no muntu mutaka menyete ngurumari ngo kori barua bya abantu na ira abana bane school oni go mwana one gali school asengenjo yechibesa ngiya gonsambira na abana ataguntigera nchandike na abana bane nsibwika gake mwana one gali school agusoma alichara mugisa ino ali school ganga nechipiki yako rundia asengenjo yefita to mwabo inera kwandi barua kali barua moirire figa nki bana bagombu ni gajya bagambi baminto mutago nkonye familia mugakereta ye yako inje wiye kantini nyomuchi akie serikali tokonye bakonyera abana bane kamurati sidi inatemere ukaboko kwe Korengana amoni amateye nigo batebire kurwari tuko erio rya ijuma wiki ya eta chingaki omorero yo ochagete nigo batemire kuriya obokonyi kurende tibaraikera igo ngana eta nanire gwita ku Friday pakarero tindanyora bumana bondo bwose tima tinga yarenge kwa nga yabeire patiembe kusena arenge nyumba kusekonya bune family yana yararire nyasa ngureta chitoro chinsechi kabera nga ange tu ayete tu anstora anga bana bana nga timbarochi nchebya kanga manyana nga tinjo tima tinga wikabono iga serikali yale wocha kotaba nga muntu otari kubwatwa abe kumaka ambivu nchitinda rabwana bwana asa serikali na atamirete sasa sisi tunataka bwana county commissioner Erastus Mbui ajiingize kwa hii kesi yetu ili hawa jamaa wapate haki yao hata watu wa human rights hata wale wanatuwakilisha ma MCS kuna mchumbe kuna governor wote waingie ndani hata yule anasimamia internal security bwana Murkomen aingie ndani ili DCI guje ifanye uchunguzi kwa nini hawa wajamaa walikuwa wanachomewa kwa nyumba. Ase ensemo yoboiraniria nigo Dennis Manoti gwetira senjira yesimi yatanana ninganeye yogosambwa kwenyombe yo nabono nigo aenekire buna ingana yokumukagira Wilson Onsoti buna na muchete nyumba nigo yasonsoretwe amona bagambi Dennis Manoti boigo ensemo ya yembirirare buna gwetira ubururo yamate yonsi ya Wilson babwate nigo bakorerete gosaria nyumba yaye ase okoyaka amagena
Dennis Manodi abona bari jirani diana na bagwereza ni mane bagwereza amona bagachagara yo mugungo ayu ndwagite bo mugambira tanga twezi inje ne familia yaye ne familia na yonse ne familia yoyu bo mudakara mara media yaye bagamba mo mugambira tiwonania bo mugambira ite kesi kingate ya ite mitinye megasane rojene duanya go itana nero sintonya ko kurindo kondo ko mani je timbo atu na bangwana abunonye ande na ko sabonye ndiri ojunguzi yale ko korwa kera nyale kana ngani musikene no kera to no ko manyanga nimba te kurunga abantu ngona bali ngwa zamba bande kere tambo kurane mbandiga yangore ano mo akere ndabuze mo kanara marabuze nditimba tu na bantu na unonye aende karamana yo kama amana ngo sabani so to moto ko yana kona re nyamba mwana no muri yone ka kitike ngene ne basena njinde mate kuru nda zo nyomba ya bosamba nyomba yana na beta were kaira bi unaonde kana timba te simenyate na ba tawo nyomba yana na ba jite familia yose no mungwano yose ne ro bole bale saite tiba kanya tawo nyomba yana mnangwana ka nyomba te yomba na mongolala Hinko reporter Gatembe Kuroiga Nyanchuka eye gotoke menye wode ya Kiabonyoru ebunge ya Burabu county ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba